iniciado un viaje sin retorno, a ese lugar en donde todas las cosas nacen y todas residen. Me he levantado esta mañana, me vestí de rosado como cuando era niña. Estoy, era un animal salvaje suelto, preparada para el camino y con deseo de andarlo. ¿Qué sería de mí si me resistiera a los designios que yo misma he fraguado? Escucho mi corazón vibrando, su sonido de marimba vieja. Me río dormido sobre una almohada de cristal. De una historia que no supieron escribir ni leer, pero sí cantar y contar. Cuando me levanto no ha salido el sol y le pongo brillo a mi viejo pilón. Tiene la cintura como Margarita, las caderas anchas, la curva bonita tiene Margarita. Cuando se me baila en vez de son y negrita del alma, páseme esa baila y sécame la frente que tengo sudor. Sécame la frente que tengo sudor de pegarle duro esos granos de arroz. Lo hice de pochote y el brazo de cedro. He florecido en un campo donde los secuoyas me miran y se ríen de la cortedad de mi cuerpo y de mi infancia. Abuelas mías, lejanas, allá conversan entre dientes con los abedules y yo deduzco que ha de ser sobre mi edad. Cuando renuncio al poder con certeza, era un animal salvaje suelto en el campo, regalo más grande de dul, la gracia de la palabra, la historia, el amor, el humor y el desamor, arte y sabiduría. La patria ofrece mano de obra barata a industria extranjera que quiera comprarla, el burro amarrado y el tigre suelto. Hoy que pareciera que el último político ya no tiene nada que decir, no quedan semillas que germinen en su boca, campo minado de falacias en su amor. Hacia otro rumbo vuela el viento. Debajo del sol de marzo han arado las chicharras para cultivar frecuencias, huracanes que me llevan a ver el espacio infinito y más allá. Tiene tormentas, nubarrones, pero es nuestro amor con que el pie te has levantado, que el amor de pronto se te ha escapado. Y yo, que vivo para amarte y que con mis defectos tiro adelante. La vida es un sortilegio y al mal tiempo le pongo siempre una canción y luego río. Río y me echo a andar por mi cauce hasta que llego al mar. Ese es mi verdadero viaje y el único destino que busco ahora.